Shawng nnan, Karai Kasang a chyeju hpe nachying shakawn ai hku re. Dai hta n-ga na, dai ni nang kaw du sa ai ningbaw ningla ni hte anhte a hkringmang daju hte rau, asuya magam gun ni, uhpung uhpawng shagu kaw na, majin jinghku mahkra hpe ndai kaw na, nachying wa chyeju dum ai hte hkungga jaw mayu hku re. Dai ni anhte mungdan madu lu sai amyu shagu hta, shanhte a amyu sha lam hta, lam amyu myu hta laklai ning tawn ai ni hpe, shanhte ni shagrau sha-a ai, gasat dingsat galaw ai lam hpe anhte mu lu ai re. Ndai zawn e shagrau sha-a lam gaw, dai mungdan hte amyu sha a arawng labau hte sakse rai nga ai zawn, mungdan shagu, amyu shagu a man hta mung, dai mungdan a arawng hte labau sakse rai nga ai lam rai nga ai. Dai rai yang, dai ni anhte hpe Karai Kasang jaw da ai, anhte a Jinghpaw mungdan i Kachin Land, Kachin State, anhte lu ga ai. Dai hta n-ga na, Karai Kasang tsawra ai, anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha ngu ai grin nga sai re. Ndai lam hta anhte ni lam yan shagu hta laklai ning tawn ai ji woi ji wa ni, kajum kaji ni law law nga lai wa sai re. Rai timung, anhte ni mungdan asuya madang hkru nna, grak dagra hkru nna, hkrak rai nna, anhte shagrau sha-a lam, lam yan amyu myu a majaw galai n lu galaw shi ai hpe ma mu mada hku re. Dai ni anhte a kanu kawa U Yan Sin Wa, Nhpan Ja Ra a asak 90 ning hpring hta, shi a shingni hkrum lam 75 ning hpring hta, anhte buga nsen hpung kawmti hku nna, shingni kashu kasha ni hku nna shi hpe shagrau sha-a lam galaw ya lam gaw, nambat langai, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shapraw shadan ai hte Karai Kasang a chyeju sakse re ai lam hpe tsun dan mayu ai. Nambat lahkawng hku na gaw, dai ni anhte a mungdan, anhte a amyu sha a shingni arawng nhtoi sakse rai nga ai. Htawng hpang pra wa na shumshi shumsha ni mahkra a matu mung, jaw kaja ai shingni hkringhtawng dagraw da ya lu na lam re ai, ngu ai hpe ma kam ga ai re. Dai hta n-ga na anhte mungdan shagu, amyu shagu man hta mung, anhte a mungdan, anhte a amyu sha ni a arawng hte nhtoi sakse re ai, ngu ai lam hpe tsun mayu hku re. Dai ni shi kadai ta ngu ai hpe, shi a labau kadun hpe rai mi hkai dan, tsun dan mayu hku re. Shi kadai ta ngu yang, shi gaw Jinghpaw mung, Jinghpaw Wunpawng amyu sha shingni lam hta shawng num shawn shaw, ningshawng hpaw, lam woi ningshawng rai nga ai U Yan Sin Wa, Nhpan Ja Ra rai nga ai. Shi hpe gaw 1932 ning August shata 18, bat 4 ya, nhtoi jahpawt hkying 7 hta, Mye myu Pyin U Lin kaw shangai wa re. Dai rai yang, Putao du reng ni rai ma ai, gara hku na Mye myu kaw sa shangai shaprat a ta ngu yang, shi a kawa gaw Major Nhpan Naw MC, shi gaw nambat lahkawng mungkan majan kaw na British hpyen dap magam gun langai mi rai nga ai. Dai rai yang, shanhte British ni na hpyen dap gaw Mye myu kaw nga zawn, Malaysia mungdan de ma nga re. Yang shi kawa gaw, Putao ga de, Mye myu kaw na Putao ga de jahkring mi shi a dai daw buga i, Htangga mare de jahkring mi gan wa ai. Gan wa le shi hkalup hkam la ai hpe, labau kaw mu lu ai hku re. Shawng nnan du reng ni kaw na hkalup hkam la ai marai mali nga re. Reverend Tsing Nyu kaw na hkalup hkam ya ai. Du reng ni kaw na, nambat langai, Lagaw Bawm, nambat lahkawng, Nhpan Naw, nambat masum, Gumshen Tu, nambat mali gaw, Gumshen Tu Jan, shanhte mali hkalup hkam la rai ma ai. Ndai gaw, du reng ni kaw na nambat langai lang na hkalup hkam la ai mali re ai hpe loi mi tsun dan mayu ai. Hkalup hkam ngut ai hte, anhte a kajum kaji, Major Nhpan Naw gaw, Sumpra Bum, Ninghtawn, Aura ga, Kumka ga kaw nna, marip ningran, ningrang, kumka tu a kasha, kumka kaw hpe shi hkungran la re. Dai kaw na, Myi myu de wa mat wa ai. Myi myu kaw na shanhte Mali mungdan de bai ang ai. Mali mungdan de du ai shaloi, Uyan Sinwa nhpan jara a kahpu nhpan gawng hpe shangai la sai re. Dai nhpan gawng gaw, ndai communist i Bakaba nawseng ni hte rau dai kaw na du kaba langai mi re ai lam hpe tsun dan mayu hku re. Dai gaw Mali mungdan kaw na ndai Myi myu de bai htawt lung wa shaloi, Uyan Sinwa nhpan jara hpe dai kaw shangai ai ngu na anhte chye lu hku re. Dai gaw nambat lahkawng lang mungkan majan byin wa ai. Byin wa loi hpyen yen let, ndai Sumpra bum maga de du lung wa ai. Ndai zawn e du lung wa na, dai kaw na, ndai tang hpe kaw, shi a kawa, Meja Nhpan Naw a hpyen dap kaw nga re. Dai hpyen dap kaw na, shi a hpaji lam hte seng na gaw, shi asak 12 ning hta, shi dai kaw hkalup hkam la ai. 12 ning hpring na hkalup hkam la ngut dai hte, tang hpe de, Sumpra bum kaw na tang hpe de yu lung wa. Tang hpe dai hpyen dap kaw na she, bai ndai ya na Stabru, Daksu ndaw kaw na, nbungli pa kaw na, shi a kawa hpyen nbungli hte India de jawng sa lung mat wa re. Dai gaw India de jawng sa lung mat wa shaloi, chyeju madu rai nga Father J. Hau hku na lam woi dun la mat wa hpe anhte chye hku re. Dai rai yang, dai gaw 1946 ning hta India mung gaw Hindu hte Muslim ni manghkang kaba byin ai majaw jawng pat mat wa hpe chye lu ai. 1946 ning hta jawng pat mat wa re majaw, Father J. Hau hku na, panglai lam hku na, Myen mung de bai du shang wa ai. Dai shaloi Uyan Sinwa nhpan jara Myitkyina de du ai. Dai ten hta anhte Myen mung hpawng mungdan hku na shanglawt galai n lu shi ai re. Dai shaloi, British asuya ni hku na Atlantic Charter a marang e, shanhte madu da ai mungdan mahkra hpe shanglawt jaw na ngu ai Atlantic Charter marang e, shanglawt jaw na nga shaloi, dai ni Bogyoke Aung San hku na ndai de du lung wa na, anhte a du salang ni hpe sa na, Myen mung hpawng mungdan hku na shanglawt jawm la na matu, sa tsun ai lam hpe anhte chye lu ai labau hku na ma anhte hti lu ga re. Dai rai yang, dai shaloi Bogyoke Aung San hku na nang de du ai shaloi mung, nu gaw shi asak 15 ning rai sai, daw jau gaw shi lawm ai, nga na tsun dan ai hpe chye lu hku re. Dai rai yang, dai ten kaw na anhte a kajum kaji ni, du salang ni hku nna, kaja wa sha rap ra ai tara hku nna, galaw ga, gaw da ai tara kaw ka da nna, anhte Myanmar dajat, Kachin dajat ngu ai rap ra hku nna sa wa ga, ngu nna Bogyoke Aung San tsun ai ga sadi hpe kam let, kaja wa sha Panglong ga shaka hta, 1947 ning hta, Panglong ga shaka kaw tam sat htu ka lawm rai nna, Myen mung hpawng mungdan ngu ai byin tai wa lu sai re. Dai aten ladaw kaw na nu shi mahkawn ka sai ngu ai lam hpe shi tsun dan ai majaw, hkai dan ai majaw, chye lu ai re. Dai kaw na shi matut na KBHS kaw jawng lung ai. Dai kaw na jawng up Father Sister Lawfring kaw shi nga ai, shi a kanu hku na shi nga lai wa ai, shi hpe shakung shahpat dat ai lam hpe chye lu hku re. Dai kaw na jawng lung mat wa na shi, 1953 ning kaw, shi ndai Myen mung kaw na galaw ai ndai akaza hte seng ai tindan wa lung ai. Dai kaw mung shi laklai ning tawn ai hku na shi marai 10 kaw shi lawm ai ngu hpe chye lu ai. Dai kaw na wa na shi ndai Myen mung kaw shi ndai moi gaw aka htana n nga shi ai District Lady Organizer hku na shi magam gun hpang mat wa re. Dai ten kaw na 1962 ning kaw gaw Ne Win asuya lung wa ai, Tawlan Kawngsi lung wa ai hpang gaw ndai yui kau poi ni galaw ai. Yui kau poi galaw ai shaloi nambat langai lang na party unit kaw i shanhte ndai party, myu ne party kawngsi kaw shi nambat langai lang na num shi langai sha re. Dai ngut na tara agyi kaw ma shanhte num shi nambat langai re. Yawng lam hta shi nambat langai langai hku na shang lawm mat wa hpe anhte mu lu hku re. Dai gaw shi nambat langai galaw gaw shi taya ye kaw shi 5 ning tara agyi hku na mu gun hpai lai wa sai re. Dai ngut ai hpang, yui kau poi bai galaw shaloi, shi me bai dang ai, shi shara kaw me dang na, shi sipin kaw 5 ning galaw hpe bai anhte chye lu ai. Dai ngut na 5 ning ngut ai htam ngut ai hpang mung, ရွေးကောက်ပွဲ hta shi bai me dang na shi, ndai hkam kaja dap i, ကျန်းမာရေး kaw shi 5 ning galaw hpe anhte chye na ai, chye lu ai hku re. Dai ngut na, ကျန်းမာရေးဌာန kaw 5 ning ngut ai hpang, ရွေးကောက်ပွဲ bai dang na shi ယဉ်ကျေးမှု kaw 5 ning, သဘင်ကောင်စီ ဥက္ကဋ္ဌ galaw nna, ယဉ်ကျေးမှု kaw 5 ning bai galaw ai hpe, anhte labau hku na mu lu ai hku re. Dai ngut ai hpang gaw shi အားကစားနှင့် ကာယပညာဦးစီးဌာန de bai shang ai. အားကစားနှင့် ကာယပညာဦးစီးဌာန kaw shang na, dai kaw 30 ning jan galaw na, shi တိုင်းနဲ့ပြည်နယ် အားကာမှူး, Myen mung ting hta ma, တိုင်းနဲ့ပြည်နယ် အားကာမှူး kaw, num ni hpe အားကာမှူး jaw gaw labau hta shi nambat 1 shi num hku na gaw shi langai sha re ai. Anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha ting hta na ma, nambat 1 lang na ပြည်နယ် အားကာမှူး ma U Yan Sin Wa nhpan ja ra re ai hpe anhte chye lu ai hku re. Dai kaw na shi gaw 1969 ning galai n du shi e laman, shi mu lu ai hte myit lu ai lam ngu ai shi ka da ai hpe hti yu ai shaloi, ndai gaw buga byin tai wa na lam a npawt re ai. Mungdan shagu, amyu shagu hta, shanhte shingni hku na, uhpung uhpawng hku na, mungdan hte amyu sha lam hta, mung masa lam, makam masham lam, lam yan amyu myu hta shadaw daw sha hku na, n-gun tai ai, jum tai ai hpe shi mu lu ai. Dai re ai majaw, dai ni anhte hpe Karai Kasang jaw ai, anhte a mungdan hte anhte amyu sha kaw ndai zawn e uhpung uhpawng galai n nga shi ai, ngu ai hpe shi mu lu ai hku re, shi myit lu ai. Dai re ai majaw, nga ra sai, ngu na shi myit lu ai hte maren, shi yawng hpe salang ni, dai shaloi anhte mungdaw salang ni yawng gaw anhte Jinghpaw du ni rai ga ai, anhte i up da ai asuya mahkra gaw, anhte Jinghpaw ni malawng up ai aten rai nga. Dai shaloi, shi rapdaw salang ni yawng lawm ma ai re, buga kaw yawng hpe tsun nna shi, ndai ramma, shi shadang hkalung hkala ni hpe zinlum la na, shi woi zinlum la na, 1969 ning hta buga nsen hpung ngu ai hpe shi hpaw ninghtan dat ai hpe mu lu ai hku re. Buga nsen hpung hpaw ninghtan dat ai a yaw shada lam hpe hti yu ai shaloi, kaja wa sha anhte makam masham hte seng ai, amyu baw sang hte seng ai, lachyen ginhka ai lam sep kawp n nga ai sha, Karai Kasang jaw ai shingni chyeju hte lam yan shagu hta i garan ginhka ai lam n nga ai sha, jum tai ga, shadaw tai na ngu ai yaw shada lam rai nu ai. Dai hta n-ga na, ramma shi shadang ni mahkra hpe ma, ndai shingni lam maw kaba hpaw let, ndai shingni lam maw hku nna, anhte a mungdan a mung masa lam, myu sha lam, makam masham lam ni hta n-gun jum tai ai hta n-ga na, mungdan hte amyu sha kaw sadi dung ai ningbaw ningla kaja ni tai wa lu u ga, paw pru wa u ga, ngu ai yaw shada lam rai nga ai. Dai hta n-ga na, ndai lam yan shagu hku na, shingni lam maw kaba hpaw na ramma ni hpe, shi shadang mahkra hpe ningmu jahpaw dat ya ai hpe mu lu hku re. Dai ni shi shangai shaprat dat ai buga nsen hpung kaw na, ya dai ni anhte ningbaw ningla ni, woi awn nga ningbaw ningla ni grai nga sai re, ngu ai hpe tsun mayu hku re. Dai rai yang, anhte shawng nnan hpaw ninghtan dat ai shaloi, first generation gaw anhte Gorkha ni lawm ai re, G1, Maung Maung Su i, shanhte Jinghpaw num la ai re. Rai gaw, G1 ni shanhte gaw Gorkha ga pyi n shaga mat wa ai, Jinghpaw ga sha shaga re. Dai re ai majaw, moi kaw na anhte Gorkha ni hte rau nga wa ai zawn, ndai shingni buga hpe yu dat ai shaloi mung, anhte moi kaw na ta gin dun na rau nga wa re ngu ai hpe mu lu ai hku re, Gorkha ni hte hpang wa shaloi Gorkha ni lawm ai hpe anhte mu lu ai hku re. Dai hta n-ga na, anhte baw sang ngu nna, lachyen kaga a lam sep kawp n nga ai sha, buga kaw i shingni hta anhte wan Kachin hku na i, anhte langai sha hku nna, manu mana zinlum nna, ndai mungdan Jinghpaw mungdaw hte seng ai mungdan poi lamang mahkra hta buga ni galoi ma lawm ai re, nlung nnan sha poi, anhte mungdan asuya hku na dai shaloi nlung nnan sha poi du hkra galaw ai re, i Jinghpaw mungdaw nhtoi, ပြည်ထောင်စုနေ့ ngu ai i poi lamang lam yan shagu hta, anhte a du gyi salang ni, ningbaw ningla ni a poi lamang hkan ni, buga n lawm ai shara n nga re, shara magup de buga du hkawm sai re, ngu ai hpe tsun dan mayu hku re. Dai re yang, dai ni ndai kaw du sa ai kanu kawa ni, anhte du salang ni hte machyin jinghku ni mahkra hte shingni myit rum ni mahkra hpe mung, dai ni anhte a kanu kawa U Yan Sin Wa nhpan ja ra asak 90 ning hpring hte shi a shingni hkrun lam 75 ning hpring hta sa du shang lawm nna shagrau lawm ai, kabu awlaw lawm ya majaw, nachying chyeju dum ai hta n-ga nna, du sa ni mahkra hte galaw nga ai magam bungli, myit masin wenyi shaman chyeju hte shu mashi shu masha, ban mi hte ban mi, prat mi hte prat mi du hkra, Karai Kasang a chyeju wunli wungau lu la u ga. Dai hta n-ga na ma, anhte a Jinghpaw mungdan, Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni hta U Yan Sinwa zawn e laklai ningtawn ai, shi hta grau nna ningtawn ai ni mung paw pru wa u ga, ngu nna ndai hte mi tsun let, yawng hpe shakram ai hku re law, grai chyeju kaba sai. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. May God bless you always. May God bless you always. May God bless you. May God bless you. May God bless you always. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. May God bless you always. May God bless you always. May God bless you forever. May God bless you always. May God bless. May God bless you always. One, two, three, four. Happy birthday! Thank you, everybody. Thank you. I thank you very much. I'm very happy today. Thank you. Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni a shingni hkawhkam kanu rai nga ai, U Yan Sinwa nhpan ja ra hpe e, dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng amyu shayi ni yawng a kau malai hku nna, Jinghpaw Wunpawng Htunghking hte Laili Laga Hpung Ginjaw Jahaka amyu shayi komiti ni a tinang mungdan kata na pru ai, manu dan ai, lungseng shagrau nhkang ba hpe e shalai sa wa na ten re. Ya ndai ten hta gaw, anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni hte Jinghpaw Wunpawng amyu shayi ni yawng a kau malai hku na, anhte Jinghpaw Wunpawng Htunghking hte Laili Laga Hpung Ginjaw Jahaka amyu shayi komiti ningbaw hte amu madu kaw na ndai kumhpa hpe e shalai sa wa na re law. Anhte tahpawk kaba hte shagrau sha la ga law. Nshawn Ginwang, Jinghpaw Htunghking Rapdaw. Hkungga tsawra dik ai yu ngwi ninghkring, kanu kawoi, U Yan Sinwa nhpan ja ra, nang a 75 ning labau shang yu ngwi hkrun lam hte, 90 ning ladu hkrum, dai daw poi nhtoi hta, Miwa gumsan mungdan, Sahkung Mungdaw, Nshawn Ginwang kaw nna, jarit din tim, tsawra myit n din ai sha, kabu gara hte shaman kungdawn dat ga ai law. Nang a yu ngwi hkrun lam, htani htana grin nga u ga. Nang a asak aprat majoi shingra bum ngang nna ngang, akam hpuwang gaw nammukdara panglai zawn zinghka nga ding yang rai nga u ga. Hkungga let, Nshawn Ginwang, Jinghpaw Htunghking Rapdaw, chyeju kaba sai. Jinghpaw Wunpawng Laili Laika hte Htunghking Hpung dak kasu ni, Ginjaw, ကချင်စာပေနှင့် ယဉ်ကျေးမှုအဖွဲ့ တက္ကသိုလ်များ၊ University of Kachin Literature and Culture Federation. Yu ngwi ninghkring kaba, kanu kawoi ningja wundan, U Yan Sin Wa nhpan ja ra a 75 ning hpring, labau shang yu ngwi hkrun lam masat dingsat hte, asak 90 ning hpring, chyeju shakawn lamang de, Jalaha dakasu ni ginjawn kaw shagrau sha-a dat ai lam. Ya dai ni wunli lu shata, 4 zinghka ninghtoi kaja hta, yu ngwi ninghkring kaba, U Yan Sin Wa nhpan ja ra nang gaw, Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni yawng hta, shawng ningshawng let, yu ngwi ninghkring tai ai, Jinghpaw myu tsaw shayi, yu ngwi shayi nan rai nga ai hpe labau shang, masat shagrau let kabu awlaw dat ga ai. Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni hta, U Yan Sin Wa nhpan ja ra nang gaw, yu ngwi shingni lam, ginsup hte hkam ja bawng ring lam, tara upadi lam, labau htunghking hte laili laika rawt jat galu kaba lam, shinggyim htung lai masa rawt jat kunghpan lam yan ni hta, hpaji jaw, ningmu jahpaw let, lam woi matsun madun ai ningshawng ningba tai ya nga ai hpe hkungga jaw let masat shagrau dat ga ai. U Yan Sin Wa nhpan ja ra nang gaw, yu ngwi shingni lam nmaw kaba hpe hpaw ninghtan dat nhtawm, Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni a hpunda dep ai yu ngwi mahkawn ni hpe gyin shalat let, prat ram ai brang ram hkawn ram law law hpe yu ngwi madum sumpyi manawt shingni lam yan ni sharin achyin let shapan shalat dat ai yu ngwi ninghkring kanu kawoi langai mung rai nga ai hpe masat masa shakawn shagrau dat ga ai. U Yan Sin Wa nhpan ja ra nang gaw, shawa daw wa daw tsa a amu magam lam yan hta, daw hpum daw nu tai nhtawm, mung chying mung shawa a akyu ara hpe kangka sadi dung let gun hpai ai a marang e, anhte Jinghpaw Wunpawng ramma ni kawn, tinang a amyu hte mungdan hpe tsawra myit majing hte daw jau ra ai myit jasat ni, ningbaw ningla ni hta nga ra ai myit jasat arawn alai ni hpe kasi kamang la let sharin hkam la lu ga ai. U Yan Sin Wa nhpan ja ra nang gaw, Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni a tengman ai labau hpe nden marai hpring hpring zup zup hte htawn tsun sakse hkam ya nga ai hte maren, tengman ai lam hta gwi gwi rawt tsap chye ai ramma ni byin tai wa lu hkra, myit ningja sharawt ya let, n-gun jaw lam matsun madun ya nga ai lam hpe, Jinghpaw Wunpawng dakasu jawng ma yawng a gawng malai, anhte Jinghpaw Wunpawng laili laika hte htunghking hpung dakasu ni ginjaw kawn shagrau sha-a dat ga ai law. Ngwipyaw kabu gara simsa ai, galu kaba gan ga ai chyeju gaw, U Yan Sin Wa nhpan ja ra hte, shi a kun dinghku dum nta masha ni, amyu sha yawng a ntsa hta, hpan Karai Wa a chyeju prat dingnawng anga nga u ga law. Ninghtoi, 2022 ning, August shata 20 ya, ningbaw, Hpautang Seng Myu San, Jalaha dakasu ni ginjaw, amu madu, Krawn Naw Awng, Jalaha dakasu ni ginjaw, Jalaha dakasu ni ginjaw nambat 1, Jalaha dakasu ni Machyina nambat 2, Jalaha dakasu ni Munyin nambat 3, Jalaha dakasu ni Manmaw nambat 4, Jalaha dakasu ni Mandalay nambat 5, Jalaha dakasu ni Sagaing nambat 6, Jalaha dakasu ni Monywa nambat 7, Jalaha dakasu ni Lashu nambat 8, Jalaha dakasu ni Yangon. Fundraising lamang hte seng nna, maigan du hpaji sharin nga ai dakasu jawng ma ni yawng a gawng malai, tsun shaga na matu ahkang jaw ai majaw, grai chyeju kaba sai. Hkawp hkungga ai nu wa myit su du salang ni yawng hte ngwipyaw hkam kaja nga u ga law. Dai ni na wunli lu, wundan tu ai, 4 zinghka nhtoi kaja hta, anhte hkungga tsawra ai kanu kawoi dwi, Du U Yan Sin Wa nhpan ja ra a, shaning 75 ning hpring hte asak 90 ning hpring, shagrau sha-a chyeju shakawn akyu hpyi lamang hta, anhte maigan de du hpaji sharin achyin hkam la nga ai, Jinghpaw Wunpawng dakasu jawng ma ni yawng a gawng malai, ga shaga na matu ahkaw ahkang jaw let, shatsam ya ai, buga nsen hpung hte, Jinghpaw Wunpawng htunghking hte laili laika hpung ginjaw hpe nachying chyeju dum masat masa ga tsun mayu nngai law. Ndai fundraising lamang hta Dakasu jawng ma ni hku nna woi awn shang lawm ai lawng lam lahkawng nga ai hpe tang madun dan mayu ga ai. Daw langai hku nna fundraising lamang hpe lai wa sai 2022 ning June shata kaw nna August shata 18 ya du hkra galaw sa wa ai shaloi, mungdan sara shagu de du nga ai Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni, Dakasu jawng ma ni hku nna, Uyen Sinwa nhpan ja ra hpe tsawra myit majing hte shagrau sha-a ai kumhpa yawng gaw lap sen 51 e mun 25,200 tup rai nga ai. Ndai hpe jaw ya ai ni gaw mungdan shi kaw du nga ai ramma ni, kanu kawa ni, wuhpung wuhpawng ni rai ma ai. Dai shagrau kumhpa hpe nhtoi 19 ya August shata 10:00 AM aten hta, Uyen Sinwa nhpan ja ra hpe sa du hkungga shagrau ai lamang galaw la lu sai hte maren, Uyen Sinwa nhpan ja ra kaw nna mung, anhte kashu kasha ni yawng hpe shaman manggala ga tsun let, matsun maroi mungga ni hpe jaw dat ai hpe mung hkam la lu saga ai. Mungdan sanit, wuhpung wuhpawng sanit kaw na, Uyen Sinwa nhpan ja ra hpe shagrau sha-a dat ai masat laika pa hpe mung, poi shabyin shatai komiti lata de ap dat ya lu saga ai. Daw lahkawng hku nna, Uyen Sinwa nhpan ja ra kaw nna, anhte ramma ni sharin la lu ai lam gaw, nambat langai, amyu hte mungdan sha ni ngang grin ngang kang lam yan hta, sadi dung kang ka let daw jau ra ai myit jasat hpe shi jaw ya ai lam rai nga ai. Nambat lahkawng, magrau grang let zet let kungkyang hkam kaja ai hte, Hkristu a matu, amyu hte mungdan a matu manu dan ai ramma ni byin tai ra ai, ngu ai hpe shi hkum nan sakse tai let, ramma shi shadang ningbaw ningla law law hpe shapan shalat dat ai ningbaw ningla shi hkum nan tai sai rai. Nambat masum, tengman ai labau hta ngang ngang kang kang tsap let, gaw gap shachyaw ra ai ngu ai lam ni gaw, shi a yu ngwi shingni hte shi galaw lai mat wa sai amu magam ni yawng gaw, dai ni na anhte kashu kasha ni a matu sakse sakgan tai ya let, ninghtoi hkum nan shabyin ya lu sai. Nambat mali, Jinghpaw Wunpawng amyu sha yawng a matu ningja wundan kaba daw hpum daw nu tai let, magrau grang ai myu tsaw shi tai ya nga ai hpe, anhte kashu kasha ni arawng la let galoi mung shakawn shagrau nga na ga ai. Hpungdim hku nna, ngwipyaw kabu gara ai shaman chyeju wunli wungau gaw, hkungga tsawra ai Uyen Sinwa nhpan ja ra hte dum nta masha ni, jinghku jingyu ni, Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni yawng a ntsa e prat dingnawng hpan Karai Kasang tut e chyeju wunli jaw ya nga u ga law, ngu nna, anhte maigan du nna hpaji sharin hkam la nga ai kashu kasha ni kawn wunli chyeju shagrau sha-a ga tsun let hpungdim dat nngai law.